Selva Amazonía kawsayta riqsishunchik. Desde la selva central. Hola, yo soy Padre Agustinus Togo, misionero salesiano de Indonesia. Ahora me encuentro aquí en el pueblo de Achuar, en el Ecuador, trabajando ya más o menos aquí, llevando el trabajo misionero como 6 años. Aquí como párroco de esta parroquia Cristo Resucitado dentro del pueblo de Achuar, visitando a las comunidades. Tenemos más o menos 40 comunidades cristianas católicas. Tipo de pastoral es la itinerancia, con la mochila al hombro, encontrar con las familias en diferentes comunidades y animar también a los animadores de la palabra, etcétera, a los catequistas, para poder también compartir esa alegría del Evangelio. Me siento contento de poder estar con ellos, compartir, gritar el Evangelio con la vida. Tukuykuna ashtawan kunan ñuka Achuar wawki panikunawan kawsakuni, chaymanta ashtawan paykunapa kawsaykunata kunan riqsichina munapani. Ayumakta Kugintanam Iñahun Kiri Agustín entan Jaime orar hi shamaka teta hi nishi i pachi chamutra karta sta ukeño asamdi i pintia nisha huni kiryankwam nisha nu arakan i pachi chamun nisha tsira kukño asamdi arakmo asamdi no isha ni i nu iñahundi párroco Agustín Togo, misión Guasatense, Mayanisha, Takatan, Tsuki, como visita Nani Miñahue, Trineño, Onjiki. Ibiaku, Juan Bosco Ibiakueti. Ibiaku, tuke Ibiakatatui. Ibiaku, Juan Bosco Ibiakueti. Tutamanta hatarishpami Guayusa yaku nishkata upyankuna. Guayusa yaku upyashka kipaka chichatapashmi karankuna. Jesús ruhikatam puñami umbato mi Punchayamukpika Tayta Diosta mañankapak ritukurin. Juan Bosco Ibiakueti. Ibiaku, tuke Ibiakatatui. Ibiaku, Juan Bosco. En su grupo. Kunan riqsishunmi chicha ruranamanta. Tú nunca ves, no se piensa, lo hacen las chicas. Ibiaku, Juan Bosco Ibiakueti. Ibiaku, tu que Ibiaca tui. Ibiaku, Juan Bosco Ibiakueti.